Ég sem sagt heiti Hólmfríður Traustadóttir og ég ætla að tala það sem kemur við eftir greiningu og það sem sagt, þeir eru þá búnir að fara í gegnum allt þetta á undan sem mjög spennandi sem maður í boði og þannig að það sem ég ætla að tala sem sagt hjúkrunameðferð þegar þið fara í skurðaðgerð. En það eru til eins og ég búið að tala hérna áður geislameðferð og lyfjameðferð. En það sem ég ætla að tala bara í dag skurðaðgerðin. Þið heyrið alveg í mér, eða hvað. En það mikil framþróun sem átti sér stað og það var nú með söfnuna fyrir, það ekki rétt. Voru þið ekki að söfna fyrir þessum þjarki sem kom? Voru það ekki þið sem stóð í því, margir hér? En það sem sett var formlega til notkunar þessi aðgerða þjarki fyrir svona ári síðan og það var til þess að skera blöðruhálskirtilinn og þetta er gríðarlega mikil framþróun. Aðgerðin hún getur verið miklu nákvæmari. Legutíminn hann bara sólarhringur og þannig að sjúklingar komast heim bara miklu fyrr og út í vinnu. Fyrir utan það þá það eru bara fimm göt á kviðnum við þessa aðgerð en ekki stór skurður eins og var áður. Þannig að þetta allt miklu einfaldra. Nú það heilmikið ferli sjúklings, þrátt fyrir að þetta stutt aðgerð og stutt legutími, þá heilmikið ferill sem að sjúklingur þarf að fara í gegnum áður en hann kemst heim. Og það fyrsta lagi þessi greining og það gert út í bæ hjá sérfræðingum og kannski koma sálfræðingar og þessi blöð sem mjög spennandi kannski að komið þarna inn í. En síðan kemur okkur á sjúkrahúsinu að við köllum sjúklingana inn, þeir fá sem þeim fræðsluefni og þeir fá stundatöflu þannig að þeir vita alveg í hvaða tíma þeir eiga að mæta og hvenar. Svo koma þeir í undirbúningsviðtal til okkar á 11 og ég ætla að tala það aðeins nánar og eftir. Síðan innskriftin þá hitta svæfingalækni og það eru tekin blóðprufur og gerð svona líkamsskoðun og teknar það rannsóknir sem að þurfa þykir, hjartalínrit, lungnamyndir eða hvað sem þarf. Og síðan kemur aðgerðardaginum og þá mæta þeir á dagdeild og þar eru þeir undirbúnir fyrir aðgerðina sem er þá það er rakstur á finnum og einhver lyf sem þeir fá fyrir og síðan það skurðaðgerðin og þar kemur allt starfsfólki á skurðstofunni, skurðlæknirinn sem rafn oftast nær í þessum þjarki og svo það náttúrulega svæfingalæknir og hjúkunarfræðingar og fullt af fólki þar í kring, svo það vöknun. Þar fylgst með sjúklingunum fyrst eftir aðgerðina, síðan það legudeildin og þar hann bara mjög stutt, hann fer heim strax daginn eftir innan við sólarhring á legudeildinni. Og síðan endurkomin tímar og svona eftirfylg frá hjá okkur þarna á 11a. Þannig að þetta heilmikið ferli, en fræðslan fyrir aðgerð til þess að þetta getur gengið allt vel, þá var mér mikilvægt að sjúklingur viti á hverjan á von. Þess vegna fræðslan fyrir aðgerðina á göngudeildinni er mjög mikilvæg. Aðgerðin tekur í 1,5 til 3 tíma og svo sjúklingur bara farin heim strax daginn eftir svona tvöleiti, þannig að þetta er ekki langur tími sem hann hefur á spítalanum. En hann fer útskrifast heim með þvagleg og hann þarf að vera með hann í svona 5-7 daga og til þess að það gangi allt vel og heimferðin verði bærileg þá þurfa þeir að fá þessa kennslu í umhirðu þvaglegs og hvernig þeir eru að snúa sér fæði og hvernig þeir eru að taka verkjalyf. Aðgerðasvæði mjög nálægt endaþarminum og það getur komið hægðatregðu þegar þeir eru að taka verkjalyf og allt þetta getur haft áhrif á að þeir líði ekki eins vel eins og hægt þannig að þeir fá alla fræðslu og ráðgjum þetta hjá okkur á göngudeildinni. Þeir koma svo til okkar 5-7 dögum eftir aðgerðin og þá tökum við legginn og svo hringjum við í þá og síðan aftur hálfu ári síðar. Þannig að þeir eru í ágætis svona tengslum við okkur á göngudeildinni. Þarna sjáði blöðruhálskirtilinn, það var einhver bendill held ég. Þarna blöðruhálskirtilinn, hérna þvagblaðran, þannig að hér þarf að taka blöðruhálskirtilinn og það getur haft áhrif hérna á þvagrásina. Svo líka taugar sem liggja hérna sem hafa áhrif á risið. Þess vegna eru þessar helstu aukaverkanir, þessar aðgerðar, er áreynslu þvagleki og svo ristruflanir. Passar vel við ristruflanirnar. En áreynslu þvagleki, hann kemur hjá svona 10% en hverfur oftast nær á svona 6 mánuðum.
Þarna koma grindabotsæfingar sem að þeir læra í fræðsluviðtalinu fyrir aðgerðina, mjög sterkt inn og þeir eru myndir á þessar grindabotsæfingar aftur hjá okkur þegar koma þarna 5-7 dögum eftir aðgerð til að láta taka þvagleikinn og þessar æfingar það skipta mjög miklu máli og eru mjög mikilvægar. Svo hafa karlmenn ekki almennt nota dömubindi eins og konur og kunningunni er ekkert á þetta þannig að við þurfum að kenna þeim þar til ákveðin svona herra bindi sem að þeir fá svona leiðbeiningar og fræðslu líka hjá okkur. Svo það stinningavandamál eins og koma nú fyrir hjá fleirum heldur en já, talsett mörgum. Og þar sem sagt móttaka fyrir karla sem eru með rísvandamál. Grindabotsæfingarnar koma þarna aftur sterkt inn, þær hjálpa við stinninguna. Þeir fá kennslu hjá okkur í að sprauta sig með kaverjækt og líka notkun á svona vakúmpumpu. En kaverjækt, það er tilheyri flokki lyfja sem heitir prostaglandin og það er náttúrulegt efni líkamanum og virkar staðbundið. Þannig að það víkkar æðar og eykur blóðflæði til limsins sem að auðveldar stinningu. Þetta er tiltölulega dýrt lyf en samt kannaði ég núna í gær bara. Það hefur lækkað nokkra krónur frá því fyrir svona 5 árum held ég. Þannig að en bara nokkra krónur. En það er sem sagt til 10 mikrogramma sprautur og 20 mikrogramma. Svo þessi vakúmpumpa. Það svona hólkur hérna og svo keila og svo svona mótor og það líka til sem svona handsnúið. Og svo teygjur og það 5 mismunandi teygjur sem fylgja svona pumpu. Og svo búið að setja hana hérna saman, hérna teygjan komin á endan. Og svo fer limurinn hérna inn í og það myndast sog, svona vakúmsog. Og þegar komið það ris sem að menn vilja, þá er teygjan skilin eftir á limnum. Og hún má vera þar í hálftíma. Nú bara að drífa sig. Svo líka á Landspítalanum þar boði kynlífsráðgjöf og hún Jóna Ingibjörg hjúkrunarfræðingur og klínískur kynfræðingur. Hún það rétt að panta tíma hjá henni og hún veitir ráðgjöf og samtalsmeðferð fyrir pör og einstaklinga. Og hún með svona meðferðarúrræði. Og síðan líka annar stuðningur eins og til dæmis hérna í krabbameinsfélaginu. Það ýmislegt hér í boði. Svo ljósið, það meðal annars sérstök námski þar fyrir karlmenn sem hafa greinst með blöðruhálskirtilskrabbamein. Þekkið þið það eitthvað? Hver sem það ekki það? Og svo góðir hálsar. Og svo komin fræðsluvegur á Landspítalanum sem kynlíf og sjúkdóma. Og þá ég bara búin.